Ayah Bilole? Hah? Bilole? Hah? Ayo. Hah? Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya mau jemput Pilo. Kita mau menuju stasiun naik kereta. Ini sekalian saya bawa sarapannya buat Pilo ya. Nanti lihat gimana reaksinya melihat kedatangan saya. Oke. Kita udah mau masuk stasiun. Kita mau masuk. Kita nunggu kereta. Lumayan banyak orang. Stasiun berikutnya kita akan pindah kereta. Kita akan berjalan lumayan jauh ya. Sudah berada di kereta ya teman-teman. Kita mau menuju ke Lohastak. Nanti kita akan pindah pesawat, pindah kereta lagi. Kita menuju Lohastak, masih ada 9 menit. Kita mau ke stasiun teman-teman. Di sana mau Lohastak. Kita jalan yang sebelah sini. Ini parkiran mobilnya. Mobilnya bagus-bagus teman-teman. Kapan ya punya seperti ini? Mudah-mudahan insya Allah. Halo, Bilole. Halo. Josana. Bilole. Ayah Bilole. Hah? Bilole. Hah? Ayo. Hah? Ayo. Ayo. Sama Bilo à? Rồi. Ở đây cho phải Hasina. Ở đây là Hasina. Ôi da, ôi. Ayo. Kita ya tayo isik ah. Cuma ya. Berarti lo lagi makan. Hah? Lên sẽ là. Iya. Ayah. Kamu hai sang ya? Siapa lah? Ini suasananya di luaran rumahnya. Sana masih ada pembangunan gedung-gedung ya. Di sebelah sana itu laut. Di bawah ada taman. Ini gedungnya sangat tinggi. Wah, ada pesawat guys. Ada pesawat. Ajak Pilo pulang. Van oke? Mama wah? Van oke lah. Oh? Pilo mau pulang ya? Ya, dia mau masuk. Ya kan gitu sih. Cái là ô liu. Còn cái sáng à.
Sai tay sen hả? Sai tay sen á? Payah lah. Sen payah thôi á. Sen payah thôi. Alah, mati kan payah. Ayah. Seneng banget dia pilot. Iya. Masih sih. Iya. Mà mày phán hay à? Ý? Hay à? Hay lên mày. Nó tới phán hơi. Tunjuk lah. Pilonya di dalam. Ate Irfan hai hả mày à? Ikut tuh wah. Olah, Ate Irfan hai lah. Alah, kita pulang ya. Kita udah keluar, udah mau sampai rumah. Udah keluar dari stasiun. Hari ini panas banget. Tuyulnya diam aja. Có gì ta? Có gì ta mày à? Giờ chim chưa lại à? Chim chưa lại hàng á? Ayah kita keluarin pilonya. Ayah, kepanasan dia. Panasan ditaruh di tas. Alah, jalan Irfan oke lah. Ntar lagi udah nyampe rumah nih. Kita jalan. Sini. Kita masuk lift. Udah mau sampai rumah. Hah? Udah mau sampai rumah. Gila. Sampai rumah. Isis. Mas semilir. Em đâu à? Hả? Em đâu muna? Mày à? Ulah, hai Mon. Sampai rumah. Ayah pilonya keausan. Oke, ho ah. Hai Maya. Ya, ini pilo kecapean. Ya. Kecapean lagi tidur dia. Capek ya. Huko ya. Ayah huko ya Maya. Ame huko ya. Ayo. Alah, pengkau lah. Huko ya. Kasihan. Capek banget dia sampai ngorok-ngorok. Imut banget lagi tidur. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.